C'était octobre et dimanche. J'ai marché dans le dimanche de la ville dont je n'avais connu aucun lundi, comme rencontrer quelqu'un dans son habit des lassitudes. Dans les rues du dimanche matin, les barbiers fermés, les capes rayaient sur les thorax cuir des fauteuils comme un empereur attend son règne. C'était dimanche, les gens marchaient au bord du fleuve ou au bord de l'autoroute. Sarrebruck. La ville proclamait son baptême comme un collier de lettres et cherchait son prénom. Minel, presque Mylène. Et pas bilingue, les traces, ici les mots, redevenaient ces grands visages absurdes dont ne pas comprendre le sens et seulement pouvoir constater, par contre, peut-être encore plus éclatante, la présence, de se tenir sans même un doute, dans leur pleine évidence. À part certains mots d'avant Babel, comme des dieux d'avant toute naissance, chaos, verboten chaos. C'était dimanche matin, la douceur particulière des dimanches matins dans une ville inconnue, quand la ville est assez errant et à cela dehors pour le soleil encore d'octobre. Il avait plus de temps avant, des champignons même dans la ville. C'était dimanche, même les statues couchaient, qui reviendraient lundi assurer leur vigie statique comme des oiseaux enracinés. Dimanche, même le crucifix s'autorisait à fondre sous le labeur imperturbable des lumignons. Et quand on s'en approchait, on entendait le Christ respirer, qui pouvait ce dimanche ressusciter doucement et cesser faire le mort. J'ai vu dans l'église l'homme en soutane futuriste, et j'ai compris en le revoyant plus tard dehors qu'il n'était pas le curé, mais peut-être un fervent métalleux. Antiquité à Athènes, chez l'antiquaire, le crucifix avec traces de sang sur le torse, comme un boucher en fin de journée qui s'est essuyé machinal la viande sur le tablier. Et le globe corriculaire d'enfant viendrait d'une pichenette dérouillée pour qu'à nouveau les hémisphères se courent après comme chiens en quête de sa queue. J'ai marché et écrit. C'était vouloir en même temps jouer au ping-pong et aux échecs. C'était dimanche lent. Les gens de la ville étaient dans leur chambre. C'était dimanche, quelques militaires déserteurs, mais aussi qui n'ont jamais retrouvé dans la ville ce qu'ils avaient trouvé dans l'armée, et quoi qu'elle les ait déçus. Quelques grands idéalistes alors, quelques irrémédiables rêveurs, pêchés en bord de ville comme dans les sources de race campagne, avec gamelles en métal et gros sacs camouflage sur le dos. Chaos, verboten chaos, les fœtus retournés, la terre, pieds les premiers. J'ai marché dans Ludwigkirche, l'église blanche, et son orgue tout en dentelle. Et j'ai recroisé devant l'église l'homme en fausse soutane que j'avais déjà vu et pu croiser. Je suis allé lui parler en mon mauvais anglais. I thought you were the man who does the prayer, the man of the church. Et l'homme n'était pas prêtre, mais il était doux. C'était dimanche d'octobre. Ensoleillé, quelques caddies abandonnés serviraient bientôt à transporter des tonneaux de marron chaud. Tag et moulure, le temps. J'ai vu les allitérations anglaises. I hate it too. Et sans l'objet du tout, du quoi, comme des conversations d'un seul mur, des mois aussi sans le premier mois. Maintenant, c'était dimanche, mais l'après-midi, et quelques barbiers dominicaux avaient ouvert boutique pour une taille à même le trottoir, en plein soleil de début Toussaint. Dans le jardin franco-allemand, le coin-coin unilingue des canards, j'avais lu un jour et quelque part que les chats imitent notre miaou et qui voudraient les imiter, eux, les chats miaulent du fait de la proximité de notre langage, langue et chat, d'intérieur. C'était dimanche après-midi et la semaine paraissait une énergie déployée pour rien, comme la baudruche de bienvenue des perrons de pizzeria agite inlassablement mais vainement son avant-bras en un optimiste coucou, optimiste mais désespéré. C'était l'après-midi, les gens étaient sortis et les chiens. J'ai vu le camion DHL camouflé dans l'automne et j'ai pensé que c'est un jaune différent de celui de La Poste, comme une traduction du jaune en jaune. Et vu la petite Smarts léopard se fondre elle aussi dans les feuilles mortes, si les saisons sont des panthères qui courent vers notre mort. Et j'ai vu la vieille voiture rose ne se camoufler avec rien, aucun automne ne décréter que sa propre présence. Au retour, je me suis arrêtée à Forbach, s'était découvert une ville un dimanche soir, de correspondance. Le bar de la gare TGV était fermé, les promesses SNCF en rang éteint de taverne SNCF. Il y allait avoir la messe du soir à l'église Saint-Rémy, en face les garages et les prières de ne pas stationner. J'ai vu la voiture sous son drap de noces et derrière, rent-a-car.
Les éoliennes dépassaient entre les paraboles. La lune s'enroulait au soleil. Bientôt la nuit tomberait de Metz à Forbach à Sarrebruck, la nuit un peu plus tôt qu'à Paris, d'ici être à l'est.